einhvernar, þú hefur allan daginn kvittað undir þetta strax og fljótt og örugglega. Já, við hérna frábærleikur, komum bara frá Ítali í fyrra dagana, við áðum að hérna nýta helgina við Elja að kvíla okkur eftir tvoleiki, fengum hérna tvo daga áti og hérna nýttum vel til að hérna kvíla okkur fyrir átökin sem núna framöndan og hérna komum bara helviti ferskir í leikinn, ánægða með náttúrulega vörn og markvist að var frábær og svo svona sóknarlega svona lengstum agar og flottur. Mikið svona bara góð breytt í hópnum sem skorar og mikið flæði á mönnum. Já. Og það virka allir, já, eins og segir, bara mjög ferski með að þessi tvei leikir úti, sérstaklega semileikur var hörkuleikur. Já, og hérna frábær liðsend í dag og svona leikillinn var því að við vorum agað að sóknarlega sérstaklega eins og sérstaklega, við náum að hýsta á okkur, kyrir fá að fel og koma okkur í vörnina. Og Valsmenn svona þurfti að reyngja ekki í hraðaflöfi sín og þurfti að stilla upp í náður sem við reyns að skipta í sér náleik. Það var svona líkillinn að svo segir. Það eru alltaf fyrir að trúa eins og Leonard að springa út í kvöld. Já, ég bara að trúa þessu strákum öllum ungu. Þessi það var ákveðið þegar Árni Steinn fór í atvinnumennskuna að hann fengi þetta, hérna, myndi fyrir þetta skarð og hérna, hann frábær hodna, maður getur líka að spila skittina og við erum með fleiri hérna, unga að koma upp, Tóta og Gretar og fleiri á hliðalun líka. En þetta eru bara strákur sem fátæki færi vettur og ég ránað með að lega og er að frjótt í sinn og koma sterkur inn en hérna, þetta er mikil líka að fá breytin hann inn. Vörn og markvarslega sem segir góð vörnin kannski er að leggja grunin að þessu og gera það bara mjög fljótt í leikin. Frábær vörn og henn allan leikinn erum að spila vörnina hérna mjög vel og svona nýttum okkur svolítið vel einn í fyrra, fórum svolítið vel yfir það að hvernig spilum það og vorum með norsipa taktík og bókið góðu fyrir aftan. Þannig það var líkillinn en svona í fyrri hálfleik við mistum hérna fórskotið, þá vorum við óaðar sóknarlega. Þeir fengu auðvitað mörkið röðum upplöpum og þá lyfti minni lengi. Lögum það í hálfleik og kláruðum það samfærandi. Og lítur að vera 100% áttu bara? Frábært að koma inn á íðrenda að taka tvö stig og var alveg búin að vera á góðri siglingu í byrjum móts og undirbyggum okkur vel fyrir þetta og áttum hún á erfið verkefni og mættum klárir og hrika lánaði með hugafæri og karakterinn frá hún. Takk fyrir.